Assalamualaikum and salam sejahtera. Welcome back to my channel. So pada hari ini kita akan unboxing satu parcel yang datangnya daripada Syedewa Cosmetic. I ada order one thing, keluaran collection yang terbaru sekali, iaitu Syedewa X Ferrarossa yang friendship collection punya. So kita akan unboxing dia, but first thing and foremost, you guys please do subscribe and please push the like button below. Thank you so much for supporting me until today. And let's go, kita unboxing this item. So pada hari ini kita akan unboxing satu item I order daripada Syedewa through Shopee. Harga dia bernilai RM119 and I'm using a free coupon delivery. So yeah, I got free for delivery and I rasa macam dia lambat sikit sampai. Hari tu kita stuck dekat hub sangat lama. Hari ni baru sampai benda ni. So kita akan unboxing dia. I love the packaging, sangat-sangat secure. Sebelum ni I pernah purchase dengan Syedewa. I purchase dua lipstick Jakarta and Manila. At first I tak tahu nak order apa sebenarnya, tapi macam tengok kat Twitter and I tengok dekat dia punya IG, YouTube banyak. Kalau first timer, you guys should order Manila. Dia banyak suggestkan macam tu. So hari ni kita akan buka friendship collection Syedewa X Ferrarossa. Kotak dia macam ni and dia ada barcode dekat belakang ni, and then dia ada tarikh keluaran dan tarikh expiry date. Tarikh keluaran 2020 and tarikh expiry date Disember 2022. Dia ada tulis kat sini semua. And belakang ni pun dia ada tulis dia punya ingredients. Yes, ingredients dekat sini. And dia punya daripada mana lah, di sini daripada Cyberjaya, Selangor. So I love the packaging sebab dia bukan guna kotak yang biasa, dia guna kotak yang sangat tebal. Macam mana diorang lekatkan tu, ada stiker dekat bawah ni. So nampaklah macam kotak ni tak pernah dibuka lagi. Okay, so we are going to unboxing. So let's go. So saya kena buka yang dulu lah kan, Syedewa X Ferrarossa. So we are going to open it. Cik kita secara bersama-sama. Takut dia macam tu sebenarnya. So bila kita unboxing, dia akan tunjuk macam ni. Okay, very nice. Okay, actually I tak tahu pun, bukan tak tahu, I tak pernah purchase apa-apa barang daripada Ferrarossa. I know this because of Syedewa. And dia ada bagi card macam ni. Dia state which one is good listener, I'll be there and trust you. Dia ada 3 kind of lipstick. Okay. And then bila kita buka kotak dia, dia macam ni. Bila kita buka, okay, dia ada 3 lipstick dan dia ada, dalam dia ada tulis friendship collection ultra comfort lip matte. Like this one. Dia tak nampak sangat. Okay. And then this one is really nice. Okay, macam sebelum ni ada purchase yang Syedewa yang lama punya, nak kata lama, yang Syedewa punya own lip matte. Bau dia bau honeydew yang agak kuat sebab I tak suka dia punya fragrance yang ada kat dalam ni. I kurang sikit, bukan tak suka, I kurang sikit dengan kosmetik yang ada fragrance dalam dia. Tapi kita tengok dulu Syedewa X Ferrarossa punya lip matte macam mana. So I ambil yang good listener. Actually, oh okay, boleh nampak dalam dia.
Oh tak, yang ni dia tak ada bau. For me bau dia macam biasa je, dia tak ada fragrance sangat. Apa yang I pakai dekat bibir I sekarang ni adalah Jakarta from Syedewa. Tapi I akan start swatch dulu dekat tangan I. Okay, kita nak tengok dulu macam mana colour dia boleh pergi. And then kemudian kita akan try dekat bibir. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. It's kinda pink. Dia tak pink sangat, dia macam gelap sikit sebenarnya. Tapi sebabkan pencahayaan I. Okay, this one is a good listener. Sekejap lagi kita akan try dekat bibir kita. And this one is I'll Be There. Rasa bau tiga-tiga ni sama kot. Sebab dia sama je macam yang tadi. So I just watch this one. This one is I'll Be There. Okay. Dan last sekali. Saya dapat dua, saya dapat tiga. And this one is I Trust You. Oh, bukan. Okay, you boleh tengok dekat sini. This one is I Trust You. Bau dia tiga-tiga sama je. Tak ada bau honeydew. Sama. And I love it. I suka bau yang tak ada bau sangat. Okay. Actually apa yang buatkan I tertarik nak beli? Sebab I Trust You ni, sebab dia macam pinkish. Okay. Kita dah nampak dia punya swatch. I Trust You ni agak soft sikit berbanding this one. Okay, we have done with it. Okay, kita dah selesai dengan swatchy things. So kita nak try dengan kita punya own lips. Okay, I akan clearkan dulu apa yang ada kat bibir I. Okay, now kita akan try untuk guna listener first. Pula yang sedap. Colour macam ni bagi I agak sedikit garang. Wah, asal macam tiba dapat tebal pula aku. This is... Oh, I suka gila tu. Sebab dia bagi smooth ending. Okay, pada pendapat I, yang ni dia lagi smooth daripada Syedewa kosmetik yang this one. I buat comparison lah yang I pernah pakai. Okay. Ya, I suka gila. And lagi satu, I tak tahu lah kenapa dia buatkan bibir I nampak more plump. The next one, we will try I'll Be There. Oh, comparekan dengan Syedewa kosmetik yang biasa punya, comparekan dengan ni. Actually Syedewa kosmetik ni lagi senang ditanggalkan berbanding dengan Friendship Collection. Okay, and second one kita akan try I'll Be There. This one is I'll Be There. Ya, I suka gila lah. Seriously, I really love this. Serious. Sebab dia bagi apa ni, smooth finish. Sumpah fall in love gila dengan Syedewa Friendship Collection ni sebab dia bagi smooth finish. Seriously, yeah. Why not? You guys have to purchase. Seriously, it's worth it kot. RM119 you dapat 3 batang lipstick. Satu set. Why not? Okay, we are going to try I Trust You.
Ya Allah, semua gila. I tak pakai lip balm, I tak pakai apa-apa pun. Tapi dia punya finishing is really good. Ya Allah, ya Allah, sumpah I don't know what to say. I memang suka gila. You tak rasa yang I pakai lip matte, dia tak berat, dia really lightweight, and dia tak melekat. See, dia tak melekat weh. Serious. Dia bukan yang jenis sticky lip matte yang macam korang biasa tengok, korang biasa pakai. And this friendship collection is really killing. Seriously, dia tak melekat babe. Lightweight, bibir tak nampak kering, and I'm so shocked. Harga lip matte RM119, siapa nak bagi? So guys, cepat-cepat dapatkan sebelum stok habis. Seriously, it's really lightweight. Sumpah, aku memang paling love gila dengan benda ni. Serious. Okay guys, that's all for today. So thank you for watching my video, and please jangan lupa untuk subscribe and give thumbs up. I'm sorry kalau ada terkurang ke ataupun ada silap information. I'm just sharing what I have with Syedewa Ferrarossa friendship collection. This is really good, fantastic lip matte yang I pernah ada. So you guys kalau nak beli, korang boleh beli dekat dia punya website Syedewa. Korang boleh beli dekat Ferrarossa punya IG yang I nampak, dan korang juga boleh beli dekat dia punya Shopee Syedewa. Kalau Ferrarossa I tak sure ada Shopee ke tak. Okay, thank you for watching. Bye.